Dhonsing Kramsa Dode sangsepin pen Rongphli arat aphan ringvel patangpiponlo. Langhin Sarthe Kro LP School along ta Ganeshotsav asai kedengpon. Karbi Anglong Autonomous Council kejapon Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Lumbajong arat aphan kelang pachingbarponji pu mathaponsi rat asai klembang Dhonsing Kramsa aphan hum 200 Sarikuri RCC ringvel kepa-eponji aphan hukum piponlo. Lason ateng pen hum 100 ra Sarikuri kepatangpon-etlo. Non hum 100 ketangte kedolang. Alangtuk non patangponbomlo. Lasonsi pini Sikari Tisso, Hemari Tisso mate Diphu, Chekso Langso area an lapen Chechar Langso malom ketangtang adim an pini pherangke atum pen adim aklong an kahumri padopon. Laso kahumripon ahut Doctor Tuliram Ronghang lapen rat asai klembang Dhonsing Kramsa aphan kachoro alamthe longpon. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Pikpik langsok damji adim ta. Sitame non abangke alangli Doctor Tuliram Ronghang sir alangli kejapon kemesen ajok penang adim ke dak Mentila havar sitame do-o, helo wingwing do. Lapen area ta the-o, lasi laso area the-o pen sitame alangli abangke pachetang klopji aphansi kabor-i, lasi lason a-CM ilitum kelonglok ke arnam athek asoselo, alangliphan ke kurvangthulo, ansose ilitum laphan CM aman pen kapahaiverji aphansi ilitum kadokave sitame chiro chetodun nangpo, cherap chetodun nangpo. Lapen isi choningri thu abang lapu henlo, dak nelitum kedo ahavar along abangke, kedo abangke ningkan 50 ta soselo, sitame ladak tovar ajak abangke ding-o, ha dak penang keheno ha Diphu pen ladak an sitame tovar keheno do-o, arlong bui roi roi chot, lapen lapu rong arlo kilo tovar sitame heno pinlang. Lasi lason keheno along jongsi alangli pen nangrap thek asonte asose alangliphan ta choroji, dak rong amekar atum ta do. Lasi laso aphuthak alangli rong amekar asonlo, alangli ta chetongdun, alangli pen ako pachethan thunang. Mahin mate dak Chekso Langso, Hemari Tisso arong asor nangtum media asor aphan nangkehang ke lahenlo. Nelitum lapuson damtang arni ani kejun alang kakosto, nelitum dak pen ho kilometer 2 an dam nang lapen hadak nelitum kelong dam sitame kacheho, lapuson alangsi nelitum longlo. Lapen non dak Karbi Anglong mate kethe keding CM Doctor Tuliram Ronghang alangli pen jo la Sar Dhonsing Kramsa aphan kepek ateng laso akam mate laso ringvel dak nangke-e nangkepatang pen nelitum kejun long. Apotsi alanglitum aphan dak kero pi parpiklo. Lapen hala Doctor Sar Tuliram Ronghang aphan sitame choro parpiklo, alangli akai along lapuson rat chetlo. Chinglu chingthe ta ladak fishery do, fishery alangsi chinglulo. Kejun dam ta, la bang ahemsi kesok damdamlo, bang ahem aringsi kesokdunpo. Lasonsi asap katora do chetlo. Non abangke methang dak adimsi dak sar atum nangrapsi labangso ring nanghutpilo. Lasi lahai nanghelampilo, lasi non abangke nelitum joikelo. Langhin pen kahelo kilometer 7 Sarthe Kro LP School along ta Ganeshotsav pamandun. Labangso Ganeshotsav along pen lothanbang ahin pen charli asomar api apo aphan kachiningri ke school nangketoidunde kethek kave pulote monit akai ke kaijongjong mandet. Lasi klimsomar atum aphan lo nangpacharlidunverji aphan chiningripon. Lapen haladak school along kejun alang mesen avarsai ave lapen ketun kedang ahem ta mesen avarsai kave ajok akesung do lapen lahai akesung pen kejok longji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum pen kelang chari dunji aphan Langhin Sarthe Kro LP School lothanbang atum pen choningri pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. ইয়াত ষ্টুডেণ্ট কেনেকুৱা, তাৰপিছত ইয়াত পঢ়া শুনা কেনেকুৱা, মানে সেইটো বিষয়ে কবি অলপ চলপ। মইতো এইবাৰ প্ৰথমেই আহিছোঁ, নিউ এপইণ্ট হয়। ল'ৰা ছোৱালীবিলাকতো একদম ল' হেৰি হয় আৰু তেওঁলোকক নতুনকৈ আৰু ষ্টাৰ্ট কৰা হৈছে, সৰু ল'ৰা ছোৱালী। আৰু লেংগুৱেজৰ প্ৰব্লেম হয়, সিহঁতেতো বেলেগ লেংগুৱেজ একোৱে নাজানে, অকল কাৰ্বিয়ে জানে। এতিয়া উপায় নাই, ময়ো কাৰ্বিতে শিকিবলগীয়া হৈছে আৰু কাৰ্বি, ইংলিছ, এনেকৈ অসমীয়া অলপ মিক্স কৰি পেলাই বুজাবলগীয়া হৈছে। তাৰপিছত শিকাটো অলপ কষ্ট হয় না? কষ্টটো বহুত হয়। বহুত হয় না? ভাষাটো প্ৰব্লেম হয়। হয়, হয়। সিহঁতে কিছুমান কয় কাৰ্বি, মইতো বুজি নাপাওঁ। এতিয়া মই অসমীয়াত কওঁ, সিহঁতে বুজি নাপায়। এতিয়া লাহে লাহে অকণমান এডজাষ্ট হৈছেহি আৰু এতিয়া। তাৰপিছতো ৰেগুলাৰ ইয়াত ক্লাছ আহে না? অ, মই ৰেগুলাৰে আহোঁ। কেনেকুৱা? আজি আমি এইটো গুণোৎসৱৰ আজি দ্বিতীয় দিন, আপোনালোকৰ আমাৰ এজন এজন এক্সটাৰ্নেল ইভালুৱেটৰৰ তিনিখনকৈ স্কুল এলটমেণ্ট আছিলে। আমি যোৱা বছৰো মই ইয়াত আহিছিলোঁ, কিন্তু এইবছৰ আমাক আকৌ দ্বিতীয়বাৰৰ কাৰণে দিয়াৰ কাৰণে আহি আমি যিখিনি চৰকাৰী আমাক গাইডলাইন আছে, যিখিনি আমাক ইনষ্ট্ৰাকশ্যন আছে, সেইমতে আমি পৰীক্ষাটো চাব লাগে। চোৱাৰ পিছত আৰু আমি টিচাৰৰ পৰা যিখিনি ইনফৰমেশ্যন বা ৰিচিপ্ট ডাটা বা আছে, তেখেতলোকৰ ৰেজিষ্টাৰ আছে, তেখেতলোকৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ফেচিলিটিজ আছে, এইখিনি আমি চেক কৰি আমি এটা ৰিপৰ্ট ছাবমিট কৰিব লাগে। গতিকে মই যিটো দেখিছোঁ, যোৱা বছৰত এনৰলমেণ্ট অলপ আহিছে, কিন্তু ইয়াতে কমিউনিটি ছাপৰ্টটো লাগিব, যিটো পাব্লিক এৱাৰনেছ লাগিব, ষ্টুডেণ্টছবিলাক সদায় আহিব লাগিব, তেতিয়া হয়তো আৰু ভাল হ'ব। বৰ্তমানতো পৰীক্ষাটো চলি আছে। আৰু কিবা সুধিব?